Kelar juga. Terus? Nah, mantap. Tinggal yang lain. Noh, tanda tangan siapa ini? Marisa ini. Marisa yang budak IPS itu. Mejiku hibiniu. Mejiku hibiniu, mejiku. Kekurangan ada kelebihan. Jadi budak lah nunggu galo di KI tu. Iyo. Nak laju apa? Laju. Pakai motor kau, eh? Ya, kemek motor dulu, eh. Iyo. Mana motor kau? Kak, ngapo baju kakak-kakak itu dicoret-coret? Iyo, dak kena marah gurunya apa? Oh, mereka tuh habis kelulusan. Itu tuh perayaan tamat SMA. Wah, seru, eh. Ah, kalau aku tamat SD, nak coret-coret juga, ah. Terus tamat SD nak coret-coret baju. Kau be ngitung sampai 20 be belum lancar. Tapi walaupun tamat SMA, kita tuh sebenarnya dak boleh coret-coret mak itu. Tapi yo cak itulah budak SMA. Raso selebrasi mereka tuh kuat. Jadi masih sampai sekarang coret-coret. Aibal pernah dak coret-coret? Jadi inget masa SMA aku laju. Jadi cak ini ceritonyo. Alhamdulillah, aku lolos. Wuhu. Oh iyo, eh. Bal, kalu kelulusan kagek, Bal, eh, baju jangan dicoret-coret, Bal. Sebabnyo nak diminta oleh misan kau Junai. Ibunyo minta dengan ibu. Simpan dulu ini. Aku harus langsung balik sebelum ketemu budak-budak begajulan.